Dangme toibolɔi fɛɛ, miiba nyɛ dɔŋŋ omanye, migbɛi ji Naa Odi Adeku klɛŋklɛŋ mɔ. Ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Hɔmɔwɔ be eshɛ ekoŋŋ, ni ŋmɛnɛ akpɔtɔ ashwa yɛ Ga he fɛɛ he. No sɛɛ biɛ otsi 10 amli, Amasaman kɛ Adjeiman kɛ he krokomɛi, Kotoku, ni mikɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, Kotoku baakpɔtɔ eshwa. Maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ nɛ, ni ŋmɛnɛ wɔba Owuba, ni kɛji nyɛbaakwɛ wɔsɛɛ gbɛ, obaana akɛ wɔyei meji lɛ kɛ oblayei abii lɛ, amɛ fɛɛ amɛfee klalo ni aho wonu ni afee nibii krokomɛi fɛɛ ni akɛbaafee, akɛkpɔtɔ akɛshwa. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, obaana akɛ jeee yei meji pɛ, shi oblayei abii, ejaakɛ be baashɛ ni kɛji yei meji lɛ bɛ dɔŋŋ, oblayei abii amɛbaanyɛ ni mɛni, amɛ hu amɛkase ni amɛ hu kɛji abɛ, amɛye yei meji asɛɛ. No hewɔ akɛshi wɔyɛ biɛ nɛɛ nɛɛ, masumɔ ni mikɛ wɔnyɛmɛi ana sanegbaa, koni amɛgbala nibii komɛi amli atsɔɔ wɔ, bɔ ni afeɔ ni awoɔ kpekpei kɛ nibii, mɛi pii ni amɛleee. Nɔ ni pɛ ni amɛle ji akɛ akɛ akpɔtɔ ashwa. Shi bɔ ni atsɔɔ afeɔ ni ahoɔ kpekpei lɛ, mɔ ko leee. No hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ amɛ koni amɛkɛɛ wɔ nɔ ko. Minyɛmɛi, nyɛfainɛ wɔmiiba nyɛ dɔŋŋ omanye ekoŋŋ. Omanye aba. Yoo, ofainɛ ojɔɔ shishi oha mi. Ogbɛi? Obi, ofainɛ, ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ, mimami ji Kwale. Lɔ kɛ tabiɛ mi yɛ mimami najiaŋ. Ofainɛ okɛɛ mi nɔ ko, bɔ ni afeɔ ni ahoɔ kpekpei, ejaakɛ mina akɛ bo hu okɛ onine ewo mli ni taflatsɛ, okpɔtɔ mli ni osha mli kɛ nii, bo anyɛ otsɔɔ wɔ ekomɛi. Aa, bɛ kpekpei hoomɔ ji bɛ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ nɛkɛ, kusum, mitsɔɔ akɛ awa hɔmɔ yi. Bible lɛ tsɛ kɛɛ. No hewɔ, bɔ ni nii yɔɔ ji bɛ kɛ abaawo wonu ni abaaho kpekpei. Tamɔ nɔ ni nyɛna ni wɔshaa nɔ nɛɛ, nakai ji kusum gbɛnaa. Akɛ akutso akutso fɛɛ, nakai ji nɔ ni afeɔ lolo. Kɛ oba biɛ nɛɛ ona akɛ wɔho kpekpei lɛ. Bɛ wɔnuumo ni ji Nii Owu, ni lɛ wa zina zi wa naa. Ebafee eko. Ewa zina zi wa ni tsutsu lɛ ekɛ blɔfomɛi amɛjɛɔ maŋsɛɛ ni abato lɛ gbɔ. Ni ebala akɛ abaaho kpekpei lɛ. Kɛ aho kpekpei lɛ, bɛ ona akɛ agbe wɔ hu yɛ sɛɛ gbɛ. Efeɔ wonu hu kɛ fufui, akɛ serve blɔfomɛi ni ji mɛi yɛ ji. No hewɔ, efee tamɔ ni bɛ wɔ kpekpei, kɛ oho kpekpei, kɛ wɔgbe wɔ hu kɛfata he. Shi Nii Owu lɛ, atsɛɔ lɛ Nii Kojo, Nii Kojo jeee Fanteŋ ni, shi egbi gbɛi afɔ lɛ Ju. No hewɔ, ehiɛ he. Ehiɛ shika. No hewɔ, efeɔ nii ni kɛ oba ni ona, efeee bo fɛfɛo. Lɔ kɛ obaana wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ, bɛ Nii Owu shika sɔŋŋ wɔta shi yɛ biɛ. Eshwie sɔŋŋ ji mɛi ni tara shi yɛ biɛ, gbɔ ko bɛ mli. Lɔ kɛ nyɛba biɛ, bɛ omanye. Yoo, nyɛ shidaa kpele, ejaakɛ shi nɔ ko ni yɔɔ mli ji bɛ nyɛ Owu maŋ efee srɔto ko akɛ, bɔ ni otsɔɔ ni blɔfomɛi kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, ahaa amɛ niyenii loo ahoɔ nii ahaa amɛ. Nyɛtsa nakai kpaa nɔ, ejaakɛ Nii Owu ni awo lɛ nɛɛ ekɛɛ akɛ obɛ, kɛji afee bɛ sɛɛ fo shi etsa nɔ. Ni wɔ hu wɔbakase yɛ mli akɛ kɛji blema ko lɛ, ŋmɛnɛ wɔkase akɛ bɛ nakai yɔɔ lɛ. Hewɔ kusum afiteee kusum, ejaakɛ kusum gbooo. No hewɔ bɛ kɛ awo kpekpei lɛ sɛɛ, wonu lɛ hu, wɔ wonu lɛ hu hiɛ afã. Ni kɛ agbe fɛɛ naa, abaashi fufui awo mli. Koni akɛ serve nɛkɛ mɛi nɛɛ. Yoo, mile akɛ be baashɛ blɔfomɛi baaba. Kɛkɛ wɔtsa nakai kpaa nɔ. Shidaa kpele ji nɔ. Nyɛ awo, ofainɛ okɛɛ mi nɔ ko. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Naa Kwale, Nii Owu the fourth ebi ji mi. Ni afi eshɛ. No hewɔ miho kpekpei kɛbua susumai fɛɛ anaa. Yoo, shidaa kpele ji nɔ, kɛbua susumai fɛɛ anaa. Mina akɛ wɔ oblayei abii hu yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ, ni amɛ hu, minyɛ awo lɛ, ona akɛ mihiɛ dɔ, lɛ ni ekwɛ shiɔ. Nyɛ awo, miiba omanye ekoŋŋ. Omanye aba, ofainɛ ogbɛi? Yoo, mina akɛ ohe miishɛɛ nɔ ni ofeɔ mli. Ogbɛi fɛɛ shwã mli ni oshikpɛŋ ni obolɔ aloo ola. Asafo lala. Oshikpɛŋ. Ofainɛ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ bo akɛ obaanyɛ eko kɛkɛ shi taflatsɛ ole akɛ kusum ni. Ni wɔbɔ oshia ni oshi. Ɛhɛɛ, oyɛ hewalɛ waa diɛŋtsɛ, ejaakɛ shi enɛ ka shi akɔ. Yoo, toibolɔi fɛɛ akɛ nyɛtoi miifa, agbɛnɛ wɔnyɛ awo hu yɛ biɛ nɛɛ. Tawo nu esɛɛ. Masumɔ ni lɛ hu ekɛɛ wɔ nɔ ko. Awo kpakpa, ofainɛ miiba omanye ekoŋŋ. Manye ba ee. Yoo, ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Lomle, Naa Lomle. Mina akɛ oyɔɔ Opoku aloo jeee nakai? Oda. Oda ni. Yoo, ni no ji nɔ ni akɛhoɔ wonu lɛ. Nakai. Obaanyɛ otsɔɔ mi nibii ni akɛhoɔ ŋmɛ wonu lɛ. Enɛ jeee nɔ ni akɛ awoɔ lɛ shia nɔ, shi lɛ hu lɛ, srɔto yɛ mli ona. Masumɔ ni okɛɛ. Wɔkɛ oda, kɛ tile, kɛ maŋgbi, kɛ mɛni atsɛɔ lɛ, onyaŋkle. Wɔkɛhoɔ. Kɛ hiimeji lɛ ba, amɛtsɔ eko, ekakpɔtɔ, ekashwa. No wɔye wɔhiimeji lɛ kɛ wɔhiimeji anajiaŋ. Wɔhiimeji lɛ ni agbo ni atee lɛ, wɔye amɛnajiaŋ mli. No, kɛ nyɛna wɔ, wɔtara kuku asɛɛ nɛɛ. Kwɛ, jeee wɔtara kuku asɛɛ. Shi ena shɛ. No wɔnɔ eshɛ. No wɔmiitsa nɔ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ awo bo gbɔmɔtso hewalɛ, ni ota shi ni otsa wɔ. Koni oho daa gbi. Ɛhɛɛ. Yoo, nyɛ wɔ, kɛ interview lɛ, nɔ ni baaba eyi. Maŋ Fɛɛ TV nɔ nɛ. Ofainɛ, miiba manye ko. Manye abla. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Arana. Yoo, ofainɛ. Yɛ biɛ yɛ Nana Kansua hewɔ. Yɛ heshibaa mli, wɔye afi kɛ ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Shi aŋmɛ pipe mli, nu baaa. Nu baaa, wɔnaaa nu. Nii ni wɔwo fɛɛ, wɔbaawo kpekple, nu wɔkɛbaawo, shi nu bɛ. Ni wɔnu hu, nu nɔ ji nɔ ni mini akɛbaakpɔ ŋmɛi lɛ, ni akɛbaawo lɛ, shi pipe baaa, aŋmɛ pipe mli. No wɔmiikpa fai, ni akwɛ wɔ. Yɛ heshibaa mli. Shidaa kpele jio nɔ, ekɛɛ aŋmɛ pipe mli, esa ni akwɛ jɛmɛ aha amɛ, ejaakɛ eji naagba, eji naagba. Abaasha nibii amli, ni efee amɛ mane waa. Yaa, abaasha nibii amli. Abaa use nu kɛfee nibii babaoo. No hewɔ akwɛ bɔ ni abaafee. Ni kɛshɛ afi bei amli ni aho ni occasion nɔ kwɛ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ahe ajɔ aha wɔ. Shidaa kpele jio nɔ. Yoo. Kwale nyɛ tsɛ bo, kwale nyɛ. Yoo, minyɛ awo ekome kɛ ebaawie. Naa Kwale nyɛ, ekɛɛ ona akɛ loo short, short, joo bo nɔ, enɛ Maŋ Fɛɛ TV. Minyɛ, manye, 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 manye. Manye aba ee, manye aba, manye aba. Wɔbi wala kɛ jɔɔmɔ wɔ. Wala kɛ jɔɔmɔ, amen. Yoo, kɛɛmɔ mi nɔ. Wɔ, oo, dromɔ naa, afi etee, afi eba. Kɛ oyɛ wala, oyɛ nɔ fɛɛ nɔ. No Kristo diɛŋtsɛ abe eba nina wɔ. Bɛ no nɔŋŋ mli wɔhiɛ nɛɛ. Bɔ ni afee ni pɛpɛɛpɛ. Bei bɛ, abɛ oo. Nyɛmi kɛ nyɛmi etsa. Naanyo kɛ naanyo efee fine. Bɛ wɔya wɔhiɛ nɔ ji no lɛ. Amen. Amen. Shidaa kpele jio. Jɔɔmɔ nɔ kɛ awo ekwa shwuɔ nɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Yoo, toibolɔ, wɔmi wɔsɛɛ nu. Kɛ otee Gbese, otee Akuŋwaje, eko komɛi fɛɛ, Asɛrɛ Junction kɛ he fɛɛ, nifeemɔ yaa nɔ yɛ jɛi. Wɔbaaya shia, shia, shia mli. Ni nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ ja Naa Ewulɔmɔ efa dã. Kɛ efa ni etee ba, dani Nii Gbese baanyɛ efa. No sɛɛ dani mɛi krokomɛi fɛɛ baanyɛ ni amɛna gbɛ ni amɛ hu amɛfa ni amɛkpɔtɔ amɛshwa. No hewɔ akɛni hoomɔ yaa nɔ, wɔbaaya shia, shia mli. Kɛ nɔ fɛɛ ni baaya nɔ, Maŋ Fɛɛ TV wɔkɛba nyɛ gbɛ nɔ. Kɛfee sɛɛ, wɔbaanyɛ ale nɔ fɛɛ ni baaya nɔ yɛ nishwamɔ mli. Nyɛtswaa ni omanye jurɔ afee wɔnɔ. Ni owo diɛŋtsɛ lɛ. Enɛ bɛ nii ko. Nyɛ abla oo. Masumɔ ni ojie oyi shi oha mi. Miji Nii Owu ni ji enumɔ nɔ. Owu maŋ fɛɛ maŋtsɛ. Migbɛi ji Nii Owu Kojo the fifth. Yoo, kɛjɛ be ni ato bo nɛɛ, oshwa nii, oshwa nii, oshwa nii. Afi nɛɛ te ona lɛ tɛŋŋ? Nɛkɛ COVID nɛɛ ni eba nɛɛ, egba wɔnaa fioo. Shi jeee wɔsuɔmɔ naa ni, nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ no efeɔ. Wɔsusumɔ kɛkɛ pɛ ji akɛ wɔye mla nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ akwɛ enɔ jogbaŋŋ, koni he ni kɔɔyɔɔ fɔŋ nɛɛ jɛ ni eba, eku esɛɛ eya eko. Nɔ ni ji enyɔ ni mikɛŋmɛ Ga fɛɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ hiɛ ji, wɔye afi lɛ, wɔye afi lɛ, efeɔ mi akɛ shi shishinumɔ miiba wɔteŋ fiofio. Kɛ okwɛ kpajianɔ fɛɛ, kɛ mikwɛ kɛjɛ yeyeye lɛ kɛmiiba, mi diɛŋtsɛ mite shi ni mifo mikwɛ nɔ ko fioo akɛ atsɔɔ suɔmɔ kɛha afi lɛ. Yoo, ni mabi akɛ shi kɛ okwɛ wɔsɛɛgbɛ kɛjɛ be ni ato wɔ yɛ nɛkɛ jarayeli nɛɛ he ni ama nɛɛ, nɛgbɛ okɛshɛ? Eko nakai makɛɛ, efeɔ mi akɛ shi kɛ mikɛ mawie fioo yɛ salajara nɛɛ he lɛ, mi diɛŋtsɛ mikɔ nane. Mitee yana coordinator ni ji kɛ meyɔɔ biɛ, mɔ ni yɔɔ, ni mikɛ lɛ shara akɛ shi jara nɛɛ wɔnii maŋ nɔ ni. Wɔta shi trukaa. Beni wɔle shi lɛ, atsu nii yɛ jɛi gidigidigidi. Ni minu akɛ akɛɛ Naa Wulɔmɔ bɛ baye mpae yɛ jɛmɛ. Ni mitsu naa mibi lɛ akɛ shi kɛjɛ beni Abuade nɛɛ ebaye mpae yɛ jɛi dã lo, mɛi komɛi anɔ mli ji jɛi. Kɛ mikɛɛ mawie fioo lɛ, amɛha ni mina lɛ akɛ amɛbaaba amɛbana mi. Eto ni ekɛha mi ji, jeee lɛ eta shi ni abatsɛ lɛ akɛ ebaye mpae, shi ebaye mpae yɛ jɛi, aye mpae yɛ Tawai, ni ji he ni tsutsu roundabout lɛ yɔɔ. Mikɛɛ yoo, eshɛ. Ni shi ni amɛba, amɛbanina mi, ni ji coordinator efã ewebii ni ji AMA bii lɛ eko ni abanina mi yɛ biɛ ni amɛkɛ mi bana sharamɔ fioo. Ni amɛkɛɛ abaafo mi ni amɛtsɛ mi aloo amɛbaatsi amɛbɛŋkɛ mi ekoŋŋ kɛbashi bianɛ. No wɔmiipi pɛ, wɔmiiloa wɔ documents kɛ wɔnibii, ni wɔkɛ injunction aŋmɛ nɔ, ni jeee no ji wɔsuɔmɔ aloo kɛ nɔ ni wɔkpaa lɛ gbɛ. 'Cause kɛ efɔ, efɔ. Mi nɔ mibuɔ aahu akɛ shi aba ni abasra wɔ sra makɛtɛ aha wɔ. No ŋmɛnɛ kɛ aba, abaafee ji abaajɛ wɔsɛɛ ni akɛɛ wɔ nɔ ko. Kɛ sɛbi taflatsɛ, watchman po nɔ kɛ nii ale shi too, ekɔ bɔ baakɔ oshi agbo. Shi ni wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. No efee mi naakpɛɛ. No mikɛ mihi miiye. Mikɛ mikɛ sɛɛ kɛnyiɛ dɛ sɛɛ wɔmiisusu ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaato gbɛjianɔtoo aha. Mitswa nɔ omanye aba. Hiao, shi ofainɛ masumɔ akɛ okɛɛ mi nɔ ko ejaakɛ kɛji wɔkwɛ nɛkɛ nyɛshia mli nɛɛ, kɛ be ni ato bo kulɛ jeee nɛkɛ biɛ yɔɔ. Shi dromɔ naa, ogbɛkpamɔ ni eba mli eha bo. Mɛɛ nɔ kroko kã otsui nɔ ni kɛ osumɔɔ akɛ wɔsɛɛ afi ni wala baafee wɔnɔ, onyɛ ni ofee oha omaŋbii? Owie waa, wɔnyɛmi, wɔgbeko naa. Shi no ji nɔ ni kã mitsui nɔ akɛ shi, within a short time, yɛ be kukuoo mli lɛ, efeɔ mi akɛ ni wɔta nɛɛ po wɔbaaku mɔ fɛɛ kɛyagbe naagbee lɛ, ni wɔwo nɔ kɛ Nyɔŋmɔ kɛ wala ake wɔ dani wɔsɛɛ afi ashɛ. Shi ofainɛ, nɛgbɛ ji he ni oshwaa nii kɛyaa? Mishwaa kɛyaa midabua mli fɛɛ. Miji Nii Owu Kojo. Kɛ mite shi lɛ, mishwaa nii yɛ mijara mli, ni ji Salaga Market lɛ mli. Baanyɛ mli nɔ ni. Miyashwaa nii yɛ Baanyɛ naa. Kɛ mijɛ jɛmɛ, mibawo ni miyashwaa nii yɛ he ni afu minine Kansua yɛ, ni ji Nii Owu the First. Mɔ ni fɔ minine, ni kɛfɔ mi. Ni mɔ ni fɔ mi minine, ni minine kɛfɔ mi mipapa. Ni papa kɛfɔ mi. Miyashwaa nii yɛ enɔ, yɛ Kɔmpɛnyaŋ shia mli. Kɛ mijɛ jɛmɛ, ni mijieɔ shishi ni mishwaa mikpakpaa mli fɛɛ kɛ lɔgɔ. Mikrowa nɛ, ŋmɛnɛ jeŋ egbele. Shi mi ji mɔ ni yɔɔ Faasɛɛ. Namɛi sub chief kɛya Gbese. Shi kɛjɛ Faasɛɛ fɛɛ kɛyaa, mi nɔ miji jɛi, mi mikwɛɔ jɛmɛ. No nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ Faasɛɛ kɛyaa kɛbɔleɔ fɛɛ, eyɛ mishishi. Yoo, ha mi onaagbee wiemɔ kɛ oshɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha Ga-Dangme bii fɛɛ. Miida Nyɔŋmɔ shi akɛ shi wɔ fɛɛ wɔbakpe shi, wɔkane biɛ aahu biɛ bashɛ. Wɔbaakpɔtɔ ni wɔshwã. Tso ko akatswa mɔ ko lɛ, wɔya wɔba shweshweeshwe. Omanye afee wɔnɔ. Nɛkɛ kusum nɛɛ, misɛɛ nɛɛ oblayoo ko te shi ni ebawie akɛ shi, shi kɛ ejɛ mli ni afɔ lɛ awo mli, ni ewo eku nii ni ebaana akɛ biɛ eshɛ ni akɛ bo eta sɛɛ nɔ, no fe ko ejɔɔ bo. Ja ogbe naa. No tsɔɔ akɛ nɔ ko ni, nɔ ko wulu ni wɔ blemabii lɛ, wɔ forefathers lɛ bashi aha wɔ. No hewɔ wɔmɔ mli tswɛ. Miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ wɔya ni wɔba blɛoo, mɔ ko mɔ ko kɛ mɔ ko akabe. Efɔŋ ko akanina wɔ, wɔkɛ oshara ko akakpe. Wɔ fɛɛ wɔya wɔba fɛfɛo ni wɔba wɔbaye wɔnii, wɔ ni wɔŋɔ wa. Afi aya ni abanina wɔ, ebanina wɔ. Wɔye Gbo ni wɔye Gbo anaa. Nyɛmimɛi, wɔ fɛɛ wɔfee momomo. Atswa kpe, wɔnɔ bɛ mli. Yao. Yoo, miibi wala ee, wala. Kɛha shia nɛɛ bii fɛɛ, Kwale kɛ Kwakɔ kɛ Kwate kɛ Kwatɛ, kɛ wɔnyɛmimɛi krokomɛi fɛɛ ni wɔbakpe shi yɛ biɛ. Akɛ shi miifo wala eshwie nyɛnɔ. Ablotsibii, mɛi ni banina wɔ fɛɛ. Miikɛɛ amɛ akɛ shi Nuŋtsɔ awo amɛ hewalɛ ni wɔkɛya ni wɔkɛba. Koni shidaa ni da ni fee lɛ wɔkɛha Jehovah pɛ. Ŋtswa ni omanye aba. Shia nɛɛ bii yei fɛɛ kɛ hii fɛɛ, wɔnuumo lɛ, nitsulɔ ni. Eshwɛmɔ fioo kɛ na last chance fioo lɛ, nɔ ni ekɛshɛjeɔ mli ji Adenko. No wɔbaashwɛ wɔ Adenko lɛ, ni wɔkɛya ni wɔba. Kɛ wɔjɛ wɔba, wɔbato wɔnaa fioo. Kɛkɛ wɔkɛ nu eshwie shi wɔbi jɔɔmɔ kɛha jeŋ fɛɛ, jeee wɔ pɛ, kɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ. Nuŋtsɔ ani bɔ ni e control ni ekula, eya nɔ pɛpɛɛpɛ ni Nyɔŋmɔ awo lɛ hewalɛ. Kɛ esɛɛbii fɛɛ, kɛ etsɛi fɛɛ, miibi jɔɔmɔ kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ opposition parties nɛɛ fɛɛ, miibi wala kɛ jɔɔmɔ kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Akɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ wɔnaa abakpe nɛkɛ pɛpɛɛpɛ. Ni tswa ni omanye afee wɔnɔ. Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fɛɛ. Miiba omanye ni. Afi naa akpe wɔ. Yao. Kpaanyɔ anina wɔ. Yao. Wɔfee momomo. Yao. Afi oo, afi. Yao. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Yao. Mɔ fɛɛ mɔ ni eshɛ nɔ ni etaoɔ nɔ. Yao. Mɔ fɛɛ mɔ ni eshɛ. Yao. Nɔ ni etsui shwɛɔ nɔ. Yao. Tswa ni omanye aba. Yao.